Mjög ánægð með spilamennskuna og svona róna sem kom einhvern veginn yfir hópinn fannst mér með hérna betri sóknarleik, betri varnarleik í fyrirhálfleik og hérna þá fannst mér við svona stjórna leiknum að mestu leiti og við vorum bara nánast að taka þetta í restina frábær skotmaður sem á skotið og það munaði engu en svona þetta Talandi þannig að nýja leikmann Dino Buterat gerir skiptingu núna í vikunni Myndir að vera að hann skori fólkstíð í dag þá hann í öllu einhvern veginn hjá okkur hér. Já, þetta bara mjög, mjög góð leikmaður og hérna, það var engin spurning í mínum huga þegar að það voru svona ákveðin atburðarsjóð búin að vera í gangi sem að gera verkum að það lá alveg fyrir að það yrði breyting og hérna og þegar að það var í kortunum að geta fengið hana þá var það engin spurning í mínum huga Ég hauka í næsta leik það hérna, sérðu Dino að koma enda betri í dag hjá okkur? Já, ég meina, þetta náttúrulega hans fyrsti leikur með okkur í þessu hlutverki og hérna, þannig að hann auðvitað bara verður betri og liði náttúrulega bara læri inn á hann og hann á liði, þannig að hérna, en auðvitað, veist, það var auðvitað, við urðum að móti voru okkur hér á erfiðum útivelli gegn sexföldum íslagsmeisturum núna, þannig að hérna, þannig að það er ekkert gefið í þessu, en við þurfum bara að halda áfram að vinna hérna ákveðna vinnu og koma honum bara betur inn í þetta þannig að hann bara búin að vera í nokkra daga Þið voru brattir fram á við? Já, engin spurning, ég meina ég það bara hérna mjög góð stemning í hópnum og búið að vera fínir síðustu dagar og þannig að það engin hérna beigur í okkur Takk